Pandal tangmani samung paijak, chwng oro leader rok tongo. Chini local MDC Ganesh Babu oro tongo, plus chini EM education tongo, youth ni Jiten, Suraj, din rat mehnot khe oro eto boro ekta pandal snamjak kha. Tripura ni ancholik dol ni itihaso mo hai kwrak babe pandal snamwi plenary session kuno somoy wngya kho, abo agami 2 dino borok nuknai. Oro prai 7000 borokni tongthai, chathai, khinani, swtwinani bebosta khlaijak. Ebong 2 din bepi chini je plenary session o agami 100 bochor Tiprasarok thang thangnani koklam oro sajaknai, chapjaknai. Kichukkon pore bubagra oro phai shesh ekta bebosta bo khoti nai phainai. Oro chini party o kaisa belai kaham je party ni kotor leader, chikon leader hinwi kwrwi, jotto leader daitto nahari samung tongo. Onek borok sao BJP party discipline tongo, CPM party discipline tongo. Discipline kokni ortho tamo, neta rok kam khaiya, tolani worker rok simi kam khai. Kintu Tipra Motha khe hard working party, oro jotono involve tongo. Ebong chini o 2 din ni je sommelon, khub sustho bhabe, kaham bhabe, mic, sound, everything, joto jaga chini youth and Tipra Motha, TWF ni sengkrak rok bo oro achuk laijak. Sob dhoroner oro bebosta wngwi tongo. Ebong chini delegate rokno khwnani 10ta, 10:30ta ni simi no receive khlaijaknai. 1ta jora registration cholenai. First session khwna expectedly 5ta, 6ta jora sogwinai. Tarpore chini cultural program ni onusthan rok tongnai. Second session ghosona wngnai ebong concluding session wngnai 16. Aswk, hambai. Sir, Tipra Motha rokni obo hai soba kotor kotor rogo to chwng jaga jagani onusare borok se kwbangma phaimani nukhugo. Hwnkhe khwnani je o panda o hwnkha hwnkhe o je jaga tangjak tongmani obo sufficient da wngno? Omo plenary session, omo jonosobha ya. Protyek Bidhan Sabha kendro theke already bumung phaijak, mobile number, YTF ni sabo phainai, Tipra Motha ni sabo phainai, TWF ni sabo phainai, everything list gwnang omo. Aboni phatarni borok khe phaiglak. A protinidhini songkhano hazar hazar wngnai. Chwng naio chini protyek area ni borokni motamot kasai phai tongo.